Amategeko mpuzamakungu akingira impunzi y'i Geneve yo mu 51 aravuga neza yuko iyo impunzi yakiriwe mu gihugu kanaka ifise uburenganzira ku bintu bitari bike cyane, uburenganzira bwo gukora akazi, uburenganzira bwo gukora ibikorwa byose bishobora gutuma baronka ibibabeshaho, uburenganzira bwo gukora urudandazwa canke ibindi bikorwa byose bishobora gutuma baronka akarusho mu buzima bwabo bwa misi yose. Ni kuvuga rero impunzi y'imyaka zimaze muri Tanzania, hariho abashoboye kugira ivyo bakora bibazanira uburyo bituma hari ivyo baba batunzwe no munsi. Ntivyumvikana rero ingene umuntu aba yararonse ikintu yabiriye akuya, igihugu ca Tanzania cohava gifata yuko ata n'umwe ashobora kubitahukana mu gihe atari ivyo bivye, mu gihe ari ivyo baronse biciye mu maboko canke biciye mu bikorwa bitandukanye bashobora kuba barakoze. Twagomba gutera akamo rero ico gihugu ca Tanzania yuko comenya ko iteza kubahiriza ayo masezerano mpuzamakungu cateyeko umukono, wagomba si n'amasezerano y'51 gusa, hari n'ayandi masezerano ahambaye 66 yo ku rwego rwa ONU yemerera abantu bose kugira uburenganzira bwo gutunga ivyabo kandi bagatunganirwa ata nkomanzi, na cane mu gihe baba babironse hisunzwe amategeko kandi biciye mu bikorwa vyabo. Tugatera akamo kandi n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU biciye ku gisata c'iryo shirahamwe kijejwe ivy'impunzi HCR ko bokora ibishoboka vyose kugira ngo bubahirize izo mpunzi z'abarundi ziba zikeneye gutahuka, kugira ngo utwabo bashobore kudutahukana, kuko batabikoze uko igihugu ca Tanzania kizoba kiriko kiriba, kizoba kiriko kiratoteza izo mpunzi, nta burenganzira bafise ku bintu izo mpunzi ziba zitunze, kandi n'ibintu atabukene bitera Tanzania kuko si vya Tanzania, ni n'ibintu bitanayitungisha. Tubona umengo ni ibintu vyo gutoteza izo mpunzi gusa, si ibintu baba batunze biteye ubwoba cane, si ibintu bizoca bituma Tanzania isubira inyuma mu vy'ubutunzi canke mu vyo yari isanzwe ikora, n'agatotezo katumvikana, bisigura yuko Tanzania yo kwikubita agashi abo barundi ikabarekera uburenganzira bwabo gushobora gutahukana utwo tuntu baba bafise, kuko nk'uko nabivuze ni ivyo baronse biciye mu nguvu zabo, kandi ni ibintu baronse hakurikijwe amategeko.